Hai nahai belena wana masingca kemang pelikasai faika cini tipra tipini vising tei. Angtrebeli by khobjak achil skaram chara ni Vishnu Debormani parani tipramothani adong Poritus Debormani amtui ebakeba anaros hinjago kebangma rangmarini bufang no sogoi khibi rijakha BJP ni samung khitra tangnai by BJP hapang ketal phaimani yagulo oma hekeda BJP ni hapang ni Montri Minister rok by sai rijak BJP ni adong rongno tipramo tharong ni bagija rabar bagan rok sogoi didi hinai abon bagada tini tipramo thani adong Poritus Debormani anaras bagano sogoi rijakha o bagan chokjakno thangai naikha tipramo thani achil karamcharani block president Abhijit Tripura tai joto tipramothani adong juro khamjak bagano thangai naikha tamo saga khanai di malingni khuktoi Paje tini nugjak je norgni amate bagan haikaba anarso bagan je khodi jong mane hina abo busuk jora ko bai haikaba bahike ro khodi jakna abo ta je khor khamuhi samane kubunyo ang tak phainai phaja ang ase din chimi to nogo kurei gani busani porikha joli tongma bagai ang dema khar thang tongoyo tak phainai khun khanawi ang bo paran borong na no kol khaisa hoka khor nang tongkha nei ga ang chinnong ni bo kurei ga nogo bo bai thangjak aguliwo ga ang bono sahori ri kha khor nangi tongkha ko nei ga bo phat phate u ko phar service no kol khai hoka khor ti buthar malai liya paran borok bo ga borok khailai bo gusuba phajai ko no khailai ko tak phai ang nai phemani ko ma hai khamjak nu khai garing rok kuri kha joton kham thangma kya abo কোনো পলিটিক্যাল ইস্যু রক দং না কোনো ব্যক্তিগত শত্রু রক দং আমহাই ব্যক্তিগত শত্রু হমা তো চিন কোনো করে আমহাই ang bo ase political issue da hi sanane amu natamo ang bo amu saslap maya tangi hangke tabungni jora bai ko jotono hamia boyar sipsai tongma jora tom phanjang tong hang saimia bahai ke nang thake amo tam male thane bosiyo bonor na amte bagan heko onor se bagan khor nangka taklai bo same time na ma heko khor dijago tam hni wanchu same time mamang nui ko ma hai jora wo hangke hor khami thangu tam chasina hano au bujoli wida angkha na tam angkha nasik maya da angkha ka ham buni am finally ek hor khamjak nu khai ko belang du khonango tang ga asuk bosor burum no chung poriskar khaya bom tikino sap khaile ke tonglai mani belakino kosto nang khawo ham ha ke ro emne busuk kaniro kana bainor ngom ina bo 15 16 kaniro kawo motamosi busuk marini rok khami thangkana hama ke to ayang bo al sini bagan to tongo jamuti je ingkoni 2-3 lakh ni mote no oro je bekhai sing khalkang ke mano agam khami thanga ka tang khane kenaro khamane bising de kono pia se ke thana ro kono application heke ba yorok da khide ta chini to ja chini bai choro kini ata choro khebe ja borok tam khane ang khami ani logi sangno ko suri je ang pun khane pala sap maya tabu borok je khalene ni bong khane ang khai de ja ngale ya khoro ja nin bumong ba ani bumong de bika dangsu kamini bumong kamini tu Vishnu Deborma para ke Poritus ni bon ke anaras boni oro pray 16 hectare haitung jaga engka oro bisio bon nursery tong 12 hoite 13,000 amo khamui thangpai ka jotona busuk rang mari dong na khambana boni amo anumanik bazar mullo jeta chungu komo khai o maling loge kok sai bo komo khemai ke bon loge pai 3-4 lakh khai khamui thang khai sabon je an mongke inspector dabidari yang monu thana khambes